Kap machin a mi tapin hoy. Ou boko vive kote pigeon yo. It was really good, but I'm gonna give you another address. It's the exact same thing as a resolution where I Bo am. pale. Ella no viene así porque ven tu piel y se asusta. Pero espérate, mire, ella iba ahí, lo que pasa que petite la pied regret sans son. On va le faire chaque jour. On a le photo là. Quand on s'est fait photo ça là, belle ville.